gwybod ble i ddechrau o ran cyflwyno Laura i chi. Dwi'n siŵr bod nifer ohonoch chi yn gwybod yn barod i bod hi yn athro mewn polisi cyhoeddus, Professor of Public Policy a Llywodraethiant Cymru, Professor of Public Policy and the Governance of Wales. Dyna'r teitl crand i chi fyna yng nghanolfan Llywodraethiant Cymru yn Ysgol y Gyfraith a Gwleidyddiaeth, Prifysgol Caerdydd. Nawr, ni wedi dechrau gyda termau eithriadol fyna i chi gael eich clustiau o gwmpas. Ond mae hi hefyd yn ymwneud ar lefel uchel iawn mewn rheolaeth chwaraeon. Mae hi yn ymddiriedolwr yn Cymdeithas Bêl-droed Cymru, Football Association of Wales. Mae'n is-gadeirydd Pwyllgor Pêl-droed Menwod UEFA. A fi ddath hi o fewn trwch blewyn, dim ond llond llaw o bleidleisiau, ddim llawer o bleidleisiau, oedd rhyngddi hi a'r person gafodd ei ethol i gynrychioli i UEFA ar gyngor FIFA eleni yn 2021, FIFA Council, cyngor FIFA. Roedd hi hefyd yn, wedys i bod y restr yn hir, yn gadeirydd Chwaraeon Cymru Sports Wales rhwng 2010 a 2016, oedd yn gyfnod cyffroes dros ben i chwaraeon yng Nghymru wrth gwrs. Y peth olaf, mae wedi chwarae 24 o weithiau dros ei gwlad ac yn gapten i'r tîm merched sawl tro. Mae hi'n golofnydd yn y Western Mail ac yn fam i ddwy o ferched bach sydd gyda hi lawr yn Sir Benfro, yn rhedeg o gwmpas y lle, yn prysur mwynhau i hunain. Felly, fi'n credu eisiau fi gymryd anadl ddofn ar ôl hynny, Laura. Sut wyt ti'n cael yr amser i wneud popeth? Wel, diolch yn fawr am y cyflwyniad i ddechrau, Hanna. Wel, look, i ddweud y gwir, mae'n sowndo lot mwy nag yw i ddweud y gwir, achos wrth gwrs fi'n gweithio'n galed a fi'n angerddol ynglyn â bopeth nes ti siarad amdani nawr. Ond mae gen i lot o gefnogaeth o'r teulu, o'r partner fi, o'r cydweithwyr, y pobl fi'n gweithio gyda yn y prifysgol. Siŵr o fod chi gyd yn nabod rai ohonyn nhw, pobl fel Richard Wyn-Jones, a pobl fel Jack Lana a Roger Awan Scully ac yn y blaen. A maen nhw'n gefnogol iawn i fi, nid jyst yn y gwaith prifysgol, sef y gwaith ymchwil a gwaith dysgu, ond hefyd maen nhw'n deall fy mod i'n angerddol a fi jyst eisiau gwneud lot o pethau i newid y byd chwaraeon yn ogystal â'r gwaith conventional yn y prifysgol. A felly mae gen i lot o gefnogaeth. So, felly, i ddweud y gwir, nid fi sy'n gwneud y holl restr o pethau, ond pawb gyda'n gilydd fel tîm, fel maen nhw'n dweud yn Cymdeithas Pêl-droed, together stronger. Yn union. Wel, dwi'n credu bod ti'n fidwyll modest iawn, rhaid i fi ddweud. O'n i'n gwrando ar tipyn o bodlediadau, podcasts ti wedi bod yn wneud dros yr flwyddyn ddiwethaf. Wrth gwrs, mae wedi bod yn gyfrwng medium poblogaidd iawn yn do. Pawb eisiau gwybod beth mae pawb yn wneud a sut maen nhw'n dod i ben ac eti. A rwyt ti yn amlwg yn gwbl grediniol a'r gyhoeddiedig convinced bod chwaraeon yn gallu newid bywydau. Felly, Laura, beth am iaith? Wel, fi'n wastad yn credu bod iaith yn rhan reit bwysig o'r hunianiaeth ni gyd. Ges i fy ngeni ym Menebont ar Ogor, lle doedd na dim lot o'r iaith Gymraeg, ond roedd fy mam yn angerddol ynglyn â'r iaith. Mae hi'n dod o teulu o Cwm Llynfi, o Nant y Ffyllon, a roedd fy nad ci a fy mam gi yn siarad Cymraeg yn rigl, a felly nath fy mam yn credu'n gryf mewn addysg Cymraeg, ond ar y tro, dim ysgol Cymraeg yn yr ardal Pen-y-bont, a felly roedd rhaid i ni teithio i ysgol Llanhari i mynd i'r ysgol. A i ddweud y gwir, roedd angen i ni gadael y tŷ erbyn 7 o'r gloch yn y bore ar y bws, achos mae'r bws yn mynd o gwmpas y cymodd a gwmpas Pen-y-bont ar yr ardal hwn, i gyrraedd yr ysgol.
A roedd yn jyst rhy anodd i ni fel plant, i ddweud y gwir. So, nath fy mam a dad yn penderfynu symud ni nôl i ysgol gyfun Bryn Tirion, sef ysgol drwy'r gyfwng Saesneg, ond maen nhw'n mor keen i ni dal ymlaen gyda'r Cymraeg. A felly, roedd fy mam yn wastad trio siarad Cymraeg gyda ni. Mae gen i un chwaer a un brawd, a dyn ni gyd yn trio siarad tipyn bach o Gymraeg gartre, ond dydy fy nad ddim yn siarad Cymraeg, so roedd yn braidd yn anodd, fel chi gyd yn gwybod, os mae'r un yn y tŷ ddim yn siarad. Ond fi'n mor ddiolchgar i fy mam yn arbennig, achos roedd hi'n darparu rhyw fath o hunan cred a hyder ynddo ni fel plant. A mae rhan o hwn, wrth gwrs, yw'r iaith Cymraeg, bod yn dwyieithog ac yn i sicrhau bod ni'n defnyddio'r dwy iaith. Ond hefyd, mae hi bob amser yn dweud, os chi'n gweithio'n galed, os chi'n credu mewn beth chi eisiau wneud, os chi'n dal yn fod yn benderfynol ynglyn â'r pethau, chi'n gallu bod yn llwyddiannus. A dyna'r motif i fi drwy gydol fy mywyd i, a fi'n gobeithio paso hwn lawr i'r merched ni hefyd. Ambell waith fi'n teimlo bod ni fel Cymru yn cymryd y restrictions, beth yw'r restrictions nawr? Helen, beth yw'r restrictions? Cyfyngiadau? Cyfyngiadau, na ni. A dyn ni'n just setlo am llai na ni'n gallu wneud. A dyna'r un o problemau mwyaf yng Nghymru yn fy marn i. Nid jyst yn y byd gwleidyddiaeth neu byd cymdeithasol, ond hefyd yn y byd addysg ac yn y blaen. Ac dyn ni'n dod o gwlad mor talentog yn fy marn i. Chi'n gweld nawr yn y gemau Olympaidd, a chi wedi gweld yn y Euros ac yn y byd chwaraeon, mae pawb yn credu, mae'n lot o hunan cred yn y byd chwaraeon. A fi'n really lico'r synnwyr o credu mewn llwyddiant a jyst gweithio'n galed i fod yn llwyddiannus. A nid jyst yng Nghymru, ond ar y llwyfan ryngwladol. A mae hwn yn bwysig iawn i ni. A heb os, mae'n dod o'r teulu fi a mae gwriaeth fi yn cwmllyn fi ac yn ymhen y bont. Anhygoel. Ac wrth sôn am yr hunaniaeth, yr identity yna, wrth gwrs, nes ti sgwennu yn ddiweddar yn un o dy golofnau i'r Western Mail, ag mae modd gweld ar Wales Online hefyd, am sut mae'r tîm pêl-droed cenedlaethol wedi, achub, found its salvation, achubiaeth drwy'r tîm pêl-droed cenedlaethol. Mae hynny wrth gwrs yn plethu doi y brif bethau ti'n mwynhau, yn dyn nhw? Ti'n credu hynny? Ydw fi yn, oherwydd os chi'n edrych nôl at y cyfnod cyn 2014 efallai, pan oedd Gary Speed, pan oedd Gary oedd y reolwr Cymru, roedd diffyg o hyder, roedd diffyg o cred, roedd diffyg o uchelgais i ddweud y gwir. Ond mae pethau wedi newid, a mae yna lot o pethau wedi achosi'r newidiau hwn. Mae yna pobl newydd yn Cymdeithas Pêl-droed Cymru sy'n rhoi lot o bwyslais ar hunaniaeth ac ar y iaith Cymraeg hefyd. Siŵr o fod chi gyd wedi gweld y slogans a'r marchnata ynglyn â'r tîm pêl-droed Cymru. Dyn ni bob tro yn defnyddio'r term Cymru pan dyn ni'n anelu at y tîm, nid just Wales. Achos os chi'n meddwl am hwn, mae yn bwysig yn y maes ryngwladol, achos ni yw'r un o'r grŵp bach o cenhedloedd sy'n defnyddio dwy iaith. A dyn ni wedi defnyddio dwy iaith yn y presau, sef y cynhadleddau pres yn y Euros yn 2016 ac wedyn yn y Euros nawr yn Azerbaijan ac yn y Rhufain.
A mae yn bwysig achos mae'n dangos i'r byd bod gan Cymru dwy iaith a dyn ni'n defnyddio y dwy iaith bob dydd. A mae hwn yn bwysig. Hefyd, dyn ni'n rhoi lot o bwyslais ar hanes Cymru, nid jyst hanes chwaraeon Cymru, ond hanes Cymru. Felly, y reolwr newydd i'r tîm menywod, Gemma Granger, mae hi'n dod o'r gogledd Lloegr. Ond y peth cyntaf nath hi wneud pan dechreuodd hi gyda'r tîm menywod, oedd gael pobl mewn, yn cynnwys fi, i siarad am hanes y tîm menywod yng Nghymru, a siarad am gwleidyddiaeth Cymru hefyd. So, dyn ni siarad am yr iaith, am y Senedd, a datganoli ac yn y blaen, a'r cerddoriaeth, a'r pobl sy'n dod o Cymru, sy'n enwog dros ledled y byd ac yn y blaen. A dyn ni gyd yn gweithio fel tîm i sefydlu rhyw fath o just hunan cred, really, yn anghunan, a just sicrhau bod ni'n mynd allan ar y cae, wel, maen nhw'n mynd allan ar y cae nawr, nid ni, a maen nhw'n gwisgo'r crys coch, a maen nhw'n canu'r anthem. Mae angen i bawb dysgu'r anthem gyda llaw. Wrth gwrs. A canu'r anthem, a just gwybod sut mor bwysig yw'r tîm Pêl-drod Cymru i'r pobl Cymru. A fi'n credu bod hwn yn revolution bach yn y byd chwaraeon. Yn sicr, yn sicr. O'n i'n gwrando ar yr cyfweliad nes di, neu'r cyflwyniad nes di ar gyfer datgloi arweinyddiaeth, Unlocking Leadership, sydd ar Spotify, os oes rhywun eisiau gwrando ar hwnna. Ac yn hwnna, o ti'n trafod y syniad o arwain, a y syniad bod dysgu yn rhywbeth gydol oes, fel ci yn Nadolig, wedys di, ddim just ar gyfer y Nadolig, mae'n rhywbeth gydol oes. Ac un dyfyniad bach falle allwn ni drafod yng nghyd-destun, yn the context of yng nghyd-destun iaith, oedd dyw e ddim am y siwrne i fi, mae fe am beth ti'n neud pan ti'n cyrraedd y destination, ble o ti eisiau bod. Ydy hwnna'n wir am daith iaith, neu ydy taith iaith am y siwrne? Yw rhyw raddau, ie, ond yn fy marn i, mae taith yn bwysig hefyd, achos, wel, siwr o fod, mae pobl arall yn cael barnau eraill hefyd, ond yn fy marn i, mae'n bwysig i bob un ohono ni sy'n siarad Cymraeg i ddefnyddio'r iaith i ryw raddau. Dim os ti'n just siarad Cymraeg gyda'r plant na'r grandchildren ac yn y blaen, na jyst dweud diolch yn fawr, neu siwmai yn y strydodd, neu unrhyw beth. Ond mae'n bwysig defnyddio'r iaith. Y risg mwyaf yw'r iaith yw bod yn rhy pur ac yn rhy ffurfiol ynglyn â ddefnyddio'r iaith, a beirniadu pobl sydd ddim yn defnyddio'r treigliadau go iawn ac yn y blaen. Wrth gwrs mae'n bwysig cael y treigliadau. Ni ddim yn dweud bod dim angen cael treigliadau o gwybod. Mae'n bwysig wrth gwrs i'r iaith. Ond ar y llaw arall, i hangu'r iaith ac i sefydlu'r iaith y mob cymuned dros ledled Cymru. Mae'n bwysig just ymlacio tipyn bach a paid â becso os chi'n neud camgymeriad, a paid â pryderu o gwbl, really, just neud e, achos dyna'r ffordd i wellhau. A fi'n gwybod hwn, wrth gwrs, achos es i brifysgol yn Llundain ac aros yn Llundain am 2 flynedd ar ôl graddio, a sdim gyfleoedd o gwbl i siarad Cymraeg yn Llundain ar y tro. Wrth gwrs, falle chi'n gallu mynd i'r canolfan Cymru yn Llundain, ond fi ddim yn siarad Cymraeg o gwbl. Ond un o ffrindiau fi, a mae e'n gweithio yn y cyfryngau nawr, sef Geraint Lewis. Mae e'n reolwr o Slam Media sy'n gwneud lot o pethau chwaraeon yn Gymraeg hefyd. A roedden ni'n ffrindiau mawr yn y brifysgol yn y London School of Economics. A wedyn, dyn ni'n trio siarad tipyn bach o Gymraeg gyda'n gilydd yn y tafarn neu pan dyn ni'n gwylio pêl-drod ac yn y blaen. Ond pan des i nôl i Gymru a gweithio yn Prifysgol Cymru,
Rwy'n ni'n just trio wneud ymdrech i siarad tipyn bach o Gymraeg bob dydd. A mae yn anodd ambell waith, achos os chi wedi sefydlu perthnasau gyda pobl drwy gyfrwng Saesneg, mae yn anodd just troi'r Gymraeg wedyn. Dyn ni gyd yn gwybod hwn. Ond mae'n werth yr ymdrech, really, i wneud e. Achos chi'n gallu bod yn dwyieithog gyda pobl gwahanol wedyn. A nawr, yn arbennig ar ôl bod cadeirydd Chwaraeon Cymru, achos roedd y gyfnod hon, fel ti'n dweud, Hanna, oedd hi'n reit gyfroes i chwaraeon yng nghanol gemau gymanwlad yn Glasgow, a wedyn y gemau Olympaidd yn Llundain yn 2012, sef 2012. A felly, mae lot o bobl roedd lot o bobl yn gofyn i fi siarad am y gemau Olympaidd neu am chwaraeon yn gyffredinol yn Gymraeg. A rwy'n ni'n meddwl bod yn bwysig iawn i cadeirydd o sefydliad cenedlaethol fel Chwaraeon Cymru yn siarad Cymraeg, os maen nhw'n gallu. A felly fi'n just taflu fy hun mewn i'r byd na, a siŵr o fod nes i wneud lot o camgymeriad, ond mae'n well na heb wneud e, ynddo? Mae'n bwysig, mae'n bwysig just trio dweud y pethau yn Gymraeg am pethau mor bwysig yn hanes y cenedl, sef Cymru yn wneud mor dda yn y gemau gymanwlad, neu Cymru yn wneud mor dda yn Llundain 2012. So dyna'r agwedd fi. A dyna'r... Mae jyst yn bwysig, a fi'n gwybod nawr pan fi'n siarad gyda rhieni yn ysgol Treganna, mae merched ni yn mynd i ysgol Treganna yn Nghaerdydd. A mae yna lot o rhieni yn dod o gartrefi Cymraeg, wrth gwrs, ond mae lot ddim yn. A maen nhw'n nerfus am defnyddio unrhyw fath o Gymraeg, achos maen nhw'n dweud, my Welsh is so poor, fi ddim eisiau wneud e. A bob tro fi'n just dweud, look, just trio. Mae pawb mor ddiolchgar, mor keen i glywed pobl yn ddysgu ac yn ymarfer. Siŵr o fod, bydden nhw'n cael lot o gefnogaeth. Heb os. Mae hwnna, dwi'n siŵr, dwi'n gweld lot o wynebau dros y sgrin yn nodio ac yn gwenu, felly mae hynny'n braf bod pawb yn cytuno ac yn cymryd ysbrydoliaeth oddi wrth hynny, Laura. O'n i'n meddwl bydde fe'n neis i glywed, cyn bod ni falle'n sôn chydig bach mwy am y flwyddyn yma sydd wedi bod, o'n i'n meddwl bydde fe'n braf i wybod os oes gyda ti hoff air neu ymadrodd falle yn y Gymraeg. Os na rhywbeth bydde ti'n gallu rannu gyda ni? Wel, nes i wneud lefel A yn llenyddiaeth Cymraeg. A ro'n i'n dwlu ar gwaith Kate Roberts a Gwenallt ac yn y blaen. So nawr fi'n mynd nôl at y llenyddiaeth hon a just ail darllen y pethau. Ond i ddweud y gwir, y geirfa fi nawr yn canolbwyntio ar chwaraeon mwy na'r hen llenyddiaeth. So fi'n dwlu ar y termau technegol nawr yn y byd chwaraeon. Amlwg pethau fel cam sefyll yn pêl-drod a cic o smotyn ac yn y blaen. A mae'n ddiddorol ynddo, achos mae'r plant ni yn gwybod pob gair ynglyn â chwaraeon. Maen nhw'n gwylio'r Euros gyda Del Ebenezer a pobl, un o ffrindiau fi, Gwenan Harris. Mae'n wych. Mae hi'n wych. A mae'n mor dda i weld ferch yn siarad mor rigl, mor technegol, a mae'n arbennig graig. Mae'n wirioneddol. Mae'n gwych. Mae Gwen yn dal yn chwarae pêl-drod vets gyda ni bob nos Iau. A mae hi'n wych yn pêl-drod wrth gwrs, ond mae'n wych fel sylwebydd hefyd. A mae'n jyst mor bwysig i plant yn arbennig o pobl ifanc i weld nid just pobl yn siarad drwy gyfrwng y Gymraeg, ond merched hefyd yn siarad gyda authority a gyda cred ac yn y blaen. Yn sicr, ydy. Allai ddim cytuno â hynny yn fwy. Oedd e mor braf i weld y gynrychiolaeth yna yn dod. Felly, gadewch i ni droi'n sylw falle chydig bach at yr etholiad mawr na a fuodd eleni wrth gwrs, yr etholiad ar gyfer FIFA. Sut brofiad oedd hynny? O, cyn bod ti'n ateb Laura, gael eich annog chi
encourage you i feddwl am gwestiynau. Mae yna gwpl wedi dod a bydd yna chydig o funudau ar y diwedd i ni wneud hynny. Felly, ie, Laura, yr holl broses yna, yn dyfa, llongyfarchiadau ddod mor agos ac am ymgyrch oedd mor wych o ran yr ymgyrch. Da iawn. Wel, diolch yn fawr, ie. Mae yn anodd i ddod mor agos i ddweud y gwir, achos ambell gwaith mae'n well jyst colli gyda mwyafrif fawr. A mae'n anodd, really, jyst weld, dim ond 6 pleidlais oedd e rhwng fi a'r opponent fi. Beth yw opponent nawr? Gwrthwynebydd, ie. Gwrthwynebydd fi yn dod o'r Eidal, a un o'r cenhedloedd pwerus, mwyaf pwerus yn y byd. So, dyn ni'n gwybod bod e'n tasg anodd i ennill yr etholiad, ond nathon ni mor dda, a roedd yn, i ddweud y gwir, roedd y profiad yn un, dyn ni wedi really joio'r profiad. Roedd yn wahanol, nes i drefnu cyfarfodydd ar Zoom neu ar Teams gyda bob cenedl o UEFA, a mae yna 55 o genedl yn UEFA. A ges i cyfarfod gyda, beth oedd e, 48 ohonyn nhw. A wedyn, pa nes i allan i Montreux yn y Swistir ar gyfer y convention, nes i trio cwrdd ar 7 neu 8 eraill yna. So ges i sgwrs bach gyda bob llywydd o bob gwlad yn UEFA. Ac i ddweud y gwir, roedden nhw'n mor gefnogol o fi, achos maen nhw'n gwybod fod fi'n dod o cefndir pêl-drod, fi'n angerddol ynglyn â dyfodol pêl-drod, a fi'n gweithio yn y byd pêl-drod menywod hefyd. Ond dydy hwn ddim yr un peth a pleidleisio dros dy fi, wrth gwrs. Ond, yn sicr, i gael 22 o'r cenhedloedd mwyaf yn y byd, sef cenhedloedd fel yr Almaen, y Swistir, Gwlad Belg, Lloegr, Sbaen, heb sôn am yr un bychan fel Kosovo, Liechtenstein ac yn y blaen. Mae yn fraint mawr a fi'n mor brawd, nid o fi, ond o'r tîm, achos roedd y tîm sy'n gweithio gyda fi o Chwaraeon Cymru, o'r Llywodraeth Cymru, o'r Cymdeithas Pêl-drod, o UK Sport, roedden nhw'n anhygol a roedden nhw'n gweithio mor galed. Ni wedi cael lot o gefnogaeth o bobl Cymru, a mae pobl yn just cysylltu fi a dweud, os unrhyw beth dyn ni'n gallu wneud i helpu. A mae myfyrwyr o'r Jomec yn y prifysgol yn helpu gyda briefings, a pobl o prifysgol Cardiff Met yn helpu gyda cyfryngau cymdeithasol ac yn y blaen. So mae'n teimlo fel y cenedl yn uno a dod gyda'n gilydd, really, i gefnogi fi. A mae hwn yn privilege braint mawr, achos dim lot o tro yn bywyd chi. Chi'n cael gymaint o gefnogaeth a gymaint o egni, really. A mae'n really ddiddorol, achos fi'n siarad ei ffrind fi sy'n gweithio yn Lloegr, yn byd pêl-droed yn Lloegr. A mae hi'n dweud, bysa'r un peth ddim yn digwydd yn Lloegr, achos mae Lloegr yn rhy fawr. A yng Nghymru, mae pobl yn meddwl am pethau fel yna, fel siawns i roi Cymru ar y map rhwngwladol. A maen nhw'n deall sut mae'r bwysig yw hwn. A mae hwn yn just, mae'n anhygol. Mae'n gwbl anhygol. Mi'n siŵr bod nifer ohonoch chi, mae pawb yn gwenu ac yn edrych wedi ysbrydoli fel fi. Mae croen gwydd gyda fi, goose pimples gyda fi, achos o'n i'n teimlo'r angerdd dros y sgrin. Ac yn wir, fi'n gweld eisiau egni pobl o'n cwmpas i, mae rai fi ddweud. Ond mae yna gwestiwn i ddwy wedi dod mewn. O'n i'n mynd i trial cadw'r llygad barcud ar y cloc, close eye, llygad barcud ar y cloc na, ond mae yna chydig o funudau, felly dwi'n credu allwn ni wasgu nhw mewn. Mae yna gwestiwn wedi dod wrth Jenny. Dwi ddim yn gallu gweld gwyneb Jenny ar y sgrin, felly na i ofyn y cwestiwn ar ei rannu. Pa un sydd yn fwyaf pwysig i chi, yr iaith Gymraeg neu'r diwylliant ac hanes? Oes modd gwahaniaethu, differentiate rhwng nhw? Ie, mae'n anodd i wahaniaethu, dweud y gwir, achos fi'n meddwl bod yr iaith, y dwy iaith Cymru, sef
Cymraeg a Saesneg yn rhan sylfaenol o'r etifeddiaeth a hanes ein cenedl. Ac mae'n mor bwysig i... Fi ddim yn licio'r gair gwerthu sel yr iaith i bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg ar hyn o bryd, ond fi yn credu yn gryf bod mae 'na waith i'w wneud i dangos i pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg bod yr iaith yn rhan o'r etifeddiaeth nhw hefyd. Achos mae dim ond cenhedlaeth yn ôl, neu dau cenhedlaeth yn ôl, roedd teulu nhw hefyd yn siarad Cymraeg, siŵr o fod. A mae'n bwysig pwysleisio fod yr iaith yn perthyn i ni gyd. A dim angen i bawb siarad yr iaith, ond mae'n well os bydd mwy o bobl wrth gwrs yn dysgu'r iaith. Ond fi'n siarad yn aml gyda'r grandpas neu grannies wrth y gat ysgol sydd ddim yn siarad Cymraeg, a maen nhw'n dweud fi'n mor falch i weld plant ni nawr yn mynd i ysgolion Gymraeg a dysgu Cymraeg ac yn y blaen. A mae yna synnwyr ynddo o just i hangi'r pwysigrwydd y iaith i bawb a just datblygu'r synnwyr o pobl o'r iaith yn perthyn i bawb. So fi ddim yn gallu gwahanu rhwng yr iaith a'r etifeddiaeth a'r hanes achos maen nhw'n gweithio'n gyda'i gilydd yn fy marn i. Yn sicr, yn sicr. Ac ar y pwynt yn biti ymgys ar dy cys, y neiniau, teindiau, neu y rhieni ci fi wedi clywed yn ddiweddar, y term am grandparents. Nes ti sgrifennu erthygl yn ddiweddar yn do am y genhedlaeth honno yn Wales Online, ac mae'n erthygl hyfryd, ble bydden ni heb eu cefnogaeth nhw. A mae fy mygi a dy ci i fan hyn rwle yn gwrando, maen nhw'n dod chwarae teg i unrhyw beth i ni wneud, felly da iawn, diolch am fod yna. Mae y cwestiwn olaf yn mynd i Alison, a dwi'n gallu gweld ti Alison ar y sgrin, felly gei di ofyn y cwestiwn cyn bod ni yn ffarwelio a chyn bod paned neb yn mynd yn oer. Felly Alison. Okay. Na ti. Na, ti'n ôl ar mute nawr, Alison. Na ni. Right, okay. Oedd rhywun yn bendant yn role model i ti? Dwi ddim yn gwybod y gair am role model, ond dyna ni. Dim ond model role yw e? Model role, oedd rhywun yn bendant yn role model. Diolch, Alison, na cwestiwn da. I ddweud y gwir, roedd a gymaint o modelau rôl dy fi. I ddechrau gyda fy mam, achos nes i siarad am fy mam yn ddiweddar nawr, a roedd fy mam yn just rhywun ysbrydioleg a rhywun sy'n just annog i ni wneud unrhyw beth dyn ni eisiau wneud yn mywydau ni, a mae hwn yn gwers bwysig i bawb. Ond fi'n wastad yn teimlo hefyd bod yn bwysig cael cefnogaeth a cael cymorth a advice o unrhyw fath o bobl dros bob maes, really. So dwi'n wastad yn siarad â bobl sy'n bwysig i fi, ffrindiau, cydweithwyr yn y brifysgol neu yn Cymdeithas Pêl-drod. A mae yna lot ohonyn nhw, dweud y gwir. Rhywun fel Professor Terry Rees o Brifysgol Caerdydd. Roedd Terry yn ffrind mawr i fi, a mae wedi helpu fi gyda lot o penderfyniadau roedd angen i fi wneud. Bob tro mae Terry yn dweud, what is your heart telling you? A fi'n meddwl bod hwn yn really bwysig i gwrando ar beth chi eisiau wneud, beth sy'n really ysbrydoli chi a wneud ti'n angerddol amdani ac yn y blaen. So mae Terry yn model rôl masif i fi a mentor hefyd. Ond mae angen cael modelau rôl a mentors drwy gydol dy bywyd a dy gyrfa, siŵr o fod. Nid just pan chi'n dechrau. Diolch yn fawr. Diolch Alison am y cwestiwn hyfryd yna. Un bach gloi, fi'n mynd i wasgu fy mewn, achos nes i sôn wrtho ti Laura pan o'n i'n trafod y sgwrs yma bod fi'n cyflwyno raglen ar Radio Cymru o'r enw Gwneud Bywyd yn Haws. Felly y cwestiwn ola mae pawb yn cael ar y rhaglen hynny ydy beth yw'r un peth bydde ti'n gweud sy'n gwneud bywyd yn haws i ti? Gawn ni gloi fyna falle. Waw, mae mor anodd i meddwl am un peth.
ond ro'n i'n meddwl am hwn, wrth gwrs, ar ôl yr exchange gyda ni, Hanna. A fi'n teimlo'n gryf am y pwnc o ymestyn diwrnod yr ysgol. A fi ddim yn just dweud hynny, just achos dyn ni'n rieni a mae'n anodd gorffen gwaith erbyn 3 o'r gloch i mynd nôl ar plant ac yn y blaen. Ond i fi, mae'n golygu rhywbeth gwahanol. Fi'n meddwl am, nid angen cael y athrawon wneud y gwaith ar ôl 3 o'r gloch, ond ymestyn clybiau chwaraeon, clybiau drama, clybiau cerddoriaeth, a jyst cael rhywbeth mwy cysylltiedig, connected. Rhywbeth, ar hyn o bryd, mae plant yn mynd i'r ysgol am 8:30 neu 9 o'r gloch. Maen nhw'n dod nôl erbyn 3, a wedyn maen nhw'n mynd allan eto i clybiau chwaraeon ac yn y blaen. Mae hwnna'n siwtio rai bobl, yn arbennig pobl gyda cair ac yn y blaen, ond mae ddim yn siwtio pobl sydd dim cadw nhw, neu maen nhw'n gweithio oriau hir yn y swyddfeydd ac yn y blaen. So fi'n meddwl lot am diwrnod hirach i'r ysgol, ond nid wneud y athrawon, wneud yr holl waith, ond defnyddio clybiau a cymdeithasau ac yn y blaen i just helpu rieni, ond i helpu plant yn enwedig ar ôl y cyfnod clo, just i datblygu hunan cred a'r hyder nhw. Fi ddim yn meddwl bod y syniad wedi cael ei datblygu'n go iawn erbyn hyn, so fi'n dal yn pwsio'r syniad. Wel, fi'n siŵr, Laura, os mae fel unrhyw beth arall ti'n neud, fi'n siŵr y bydd hwnna yn croesi'r llinell derfyn, crossing the finish line rhyw bryd. Diolch o galon i ti am dy amser, ac wrth gwrs diolch i bawb am wrando. Gobeithio bod ni wedi, bod chi wedi cael eich ysbrydoli rhyw fymryn ar sawl trywydd gwahanol. Felly, diolch, Laura. Diolch yn fawr iawn i chi, a pob lwc pawb. Diolch bawb. Welach chi bore fory yr un amser gobeithio i siarad gyda Lily Bow. Hwyl i chi!